Halleluja. Hey, ekj well hia bloos eene Bekauntmoakjunk hia to jäwen. Hia es waut ekj aul nich äwajäwen, oba hia soo, näakjsten Friedach, dan woa wie nich Worship haben un nich toopkomen, wäajen wie wellen sennen ons zemorjes fa ons tweedet Anniversary. Soo, moakjt junt daut aula. Näakjsten Friedach woa wie hia nich toopkomen, wie wellen sennen Vemeddach, Klock 10 zemorjes un sennen owes un Sindach zemorjes. Un lot Menschen aun un wie woaren eene sea goode Tiet haben. Ekj weet daut sea väl, wan wie hia aum Friedach toopkomen, dan sent wie noch lot hia toop. Nu woa wie daut besinnen doonen. Soo, wie freien ons soo sea too. Un wie kjikjen forwards, waut doa woat passieren. Un daut well ekj bloos bekaunt moaken. Un daut wie woaren daut eenfach doa enne Grupp woaren nensajen, oba wan jie soo wäm weeten, wäa well komen, waut direkt daut woat to Kopp saten. Un Sindach zemorjes, komt tiedich. Wie jleewen, daut dän Harn sien Hus woat gaunz voll woaren. Soo, wan jie nich wellen buten stonen, dan mott jie nenkomen. Soo, amen. Soo, jo, daut es waut ekj bloos well sajen. Un eemol woa ekj, aulsoo, ekj jleew, daut es nich mea bekaunt mea, nich? Soo, oba eemol woa wie de Tiding haben von Alan Knelson, soo. Wasserling. Lot am welkom heeten. Pastor, right here, Pastor Alan Knelson. Come on. Nowent. Ekj hab een poa Froagen toom Aunfank fa junt. Woo väl mol hab jie vondoag jejäten? Eene Moltiet jejäten? Woo väl Moltiet? Twee, eene, dree? Dree, okay. Hast du daut mol jedankt fa de Moltiet? Vea, du hast vea. Oh, noch bäta. Hast du daut mol jedankt fa de Moltiet? Best dankboa ooda sitst bloos? Ekj woa nich wiet äwa froagen, brukst mie nich beauntwuaden. Oba wua ekj han well, waut fa een Hoat hab wie? Hab wie een dankboaret Hoat? Daut es een Dinkj, waut wie Dietsche haben sea fein to Kopp jenomen. Dän Kopp raufbieejen ver Äten. Un ekj hab lang nich emol jedankt, wan ekj daut jedonen hab. Un wan ekj noch jedankt hab un ekj hab jegrunzt biem Äten, ekj jleew nich, daut Papa doa een sea grootet Jefaulen aun haud. Soo, un soo es daut, ekj well hia vondoag räden, daut jie veleicht denkjen, soo, waut woat daut met to doonen haben met een tithing un daut aules, oba daut es really daut gaunze Wuat Gottes, es met daut toopjebungen. Wan ekj aun denkj aun von miene Oabeitsstäd, hab ekj Gott jedankt fa de Oabeitsstäd. Fa Äten doo wie onbedinjt jiedet Mol danken. Okay? How about onse Oabeitsstäd ooda ons Wieet? Sent wie dankboa? Ekj saj nich, wie motten jieda Dach danken. Vondoag hab ekj, wan ekj mie uk reed fa dit. Ekj hab nich aule Dach, woa aundasch sennen. Oba es hab ekj eene dankboare Enstalunk. Gott kjikjt nom Hoat. Hee kjikjt nich, es wie daut Wuat sajen. Jo, hee well haben, wie sellen daut Wuat uk sajen. Oba nich bloos daut Wuat sajen, daut saul von dem Hoat komen. Ons Hoat saul dus dankboa sennen. Ekj räd een poa Wäakj trigj met eene Persoon. Un daut wia een Dinkj, waut ekj nich soo jlikj to hieren. Un dan, dee säd, es dit, hee wudd jlikjen uk sien ieejnet Hus to haben. Ekj säd, wow, secha, daut es onbedinjt Gott sien Well un Gott sien Plon. Daut es dee Well. Un dan säd hee, de rikje Menschen doonen bloos noch de Oame utnutzen. Dee nämen väl to dia Rent. Ekj säd, jo, nä. Ekj säd, ekj jleew ehrlich, doa sent Menschen veleicht, waut daut doonen. Oba ekj säd, ekj well die bloos vetalen, waut ekj beläft hab. 3 Joa trigj, aus wie hia han trocken. By the way, ekj, vondoag woa wie met Nomasch. Ekj jlikj Nomasch. Ekj jleew, aus Jesus 12 Joa wia, ekj jleew, hee jinkj no School. Dee haud een Räakjenbuak. Mien Räakjenbuak wia mien bastet Projekt doa enne School. Daut jlikj ekj daut baste. Wia daut schwoaste, oba daut jinkj mie daut baste. Un wan hia sent Lierasch, wan jie Kjinja han, june Klauss, dee feelen sikj, dee jeit nuscht bietobrinjen, bloos mootich wieda. Soo dochten miene Lierasch uk. Dee hauden schwoare Tiet met mie. Un wan hia Kjinja sent, nich jleewen, wan jie nich 100 Prozent aum Enj vom Dach haben, opp june Koat 100 wiest, wan daut doa 80 wiest ooda 70, daut daut irjentwaut meent, daut du nich jelieet hast. Daut daut nich, daut emma bloos de Prozenten talen. Soo, ekj well jiedrem eenen Moot moaken, wan wäm Nomasch interessieet, de aundre well Científicos sennen, waut emma. Wan wie daut, waut wie doonen, wan wie daut von gaunzem Hoaten doonen. Oba trigj no dis, met dis Maun, waut ekj räden deed, un dee kjrieech een aundret Denkjen äwa dit. Un ekj wensch, daut wudd ons uk bloos ons Denkjen opmoaken. Ekj well kjeenem rechten. Dit es nich eene Persoon von hia, dit es eene framde Persoon. Ekj räd bloos perseenlich met dee. Ekj well bloos jlikj ons Denkjen to endren. Hee jleeft, daut wia bloos väl to dia, un hee säd noch, woo väl hee told, un daut wia noch billich. Un dan säd ekj, 3 Joa trigj, aus wie hia han trocken, dan told wie 600 Dolla de Moonat Rent. Daut wia dan een nie jemoaktet Hus, haft wie utjesmäten, Spikja bowen. Sea fein, ons fäld nich soon dieret, oba daut wia daut eensje, waut wie dan kunnen. Un dan tald ekj mie äwa. Nu kunn ekj denkjen, well dee mie utnutzen? Ooda woo kjikj ekj hia aun? Un dan deed ekj eene Räakjnunk. Wan dee mie wudden Kontrakt doa aunlajen fa 50 Joa, daut kunn ekj unjaschriewen, dan kunn wie doa 50 Joa bennen wonen. Un dee wudd dan oppschriewen, de ieeschte 10 Joa 600 Dolla de Moonat. Un dan de näakjste 10 Joa 700 Dolla de Moonat, jeit jo aula nopp. Un dan de näakjste 10 Joa 800, soo daut bat daut 50 Joa wieren. Dan wudd ekj ha 480.000 Dolla Rent jetolt. Hia es grulich, nä? Oba de Hofstäd, waut dee wullen, dee vekjeepen, wia 450. Soo, wan ekj daut jerent ha, nu 50 Joa, wäa haft een 50 Joa auldet Hus jeseenen, waut goot jebrukt es, waut nich fält nie to moaken? Un wan du daut Jelt hast un enne Fupp, du kaust et fa een Cash kjeepen, absolutely fair wajch. Oba wan du daut west, kjlien bät denkjen, en 10 Tolings, daut 450.000 Dolla, daut es 44.000 Dolla daut Joa. Un wan du de 10 Joa bennen jewont hast, hast du noch mol 72.000 Dolla jespent. Soo, dan deist du daut bizarr. Un dan brukst du goanich een Deel. Un daut es bloos aun dise Nummasch, met waut wie erfoaren. Du kaust dise Räakjnunk doonen met läajre Nummasch. Waut ekj bloos well sajen, daut es nich, daut de Menschen ons utnutzen doonen. Jieda Dinkj opp dise Welt kost waut, daut es een globalet Dinkj. Ekj kaun vestonen, wan Famielje oppwausst, dan hast Schoolkjinja, de ieeschte 15, 20 Joa, daut sent mea Schoolkjinja, daut Schooljelt, eena utschaufen, daut es nich mäajlich. Menschlich to beseenen, es nich mäajlich. Un ekj well nich wäm mootloos moaken hia. Daut es mäajlich. Oba daut feelt sikj nich rajcht. Un wie haben nich daut bloos no dän Wieet schuwen, wiels daut es globalmente, haft daut to doonen. Daut es nich bloos doa. Wie wellen sajen, ekj schauf en eene Trailerfabrik. Wan aun een Trailer waut et vedeent es, un wie wudden daut nu gaunz aula aun de Oabeida aula utdeelen, ekj sie uk een Oabeida. Wie Oabeida kjrieen daut rein aula. Dan kunn de Company goanich wausen. Woo jleew jie, wie woaren dieren daut Loon kjrieen, wan de Company nich wausst? Wan ons Mindset eemol woat sennen, wie woaren vesieekjen de Company to wausen moaken. Wie woaren doa utstreien. Wie läsen hia emma wada, wan wie woaren utstreien. Nich bloos jrod daut doonen, waut wie jleewen, waut wie sellen doonen. Wan wie woaren reed sennen, toom ons Mind opmoaken, sajen, ekj kaun hia noch de tweede Miel gonen. Un de Bibel, ekj well noch trigj noch doa han gonen. Un de Bibel es sea kloa äwa dän Wieet, daut es eene Veauntwuatunk, un äwa dän Oabeida. Wie sent aula eene sea, iernst eene gaunze, eene sea iernste, waut de Bibel ons sajen deit äwa de Dinja. Soo, wie sajen välmol, jana nutzt ons ut, de Rikja deit, ooda ons Wieet. Wie wudden veleicht sajen, okay, mien Wieet, daut es een Rikja, dee kaun je ons goot mol sien Hus Rent bestrekjen, dee kaun ons een Foatich jäwen, dee kaun ons, like, bloos aules jäwen, daut wudd maklich sennen. Ekj wudd daut uk jlikjen. Un ekj doo kjeenem rajcht, ekj weet von kjeen von junt, waut soo sajcht es dit. Daut es nich direkt, daut weet ekj bloos, daut es een Mindset, waut em gaunzen general es. Un wan wie dän Wajch denkjen doonen, ekj well nich sajen, daut de Jedanken orrajcht sent, wie wudden jlikjen, oba onse Oppgow, nu hab ekj eene Froag, doo wie aus Oabeida onse Wieets utnutzen? Waut kjenn wie doonen, wan wie onse Wieets utnutzen doonen? Lot wie mol, daut haustich es dit sajen. Wan ekj eene Aunjewanheit hab, emma lot sennen. Lot et 10 Minuten sennen. Lot wie een Biespel moaken. Daut es een, du best met een Oabeida, waut daut Hakj opmoaken deit 's morjes. Un 10 äwa 8 best du emma bat aum Hakj un doa helt eene Bus stell met 50 Menschen. Daut sent 500 Minuten. Du hast dän Oabeida aula äare 10 Minuten jestolen. Un dan hast du noch dän Wieet 500 Minuten, daut es met äwa 8 Stunden. Nu saj ekj nich, wan dit een Dinkj es, du hast hinjawäajes, hast een Accident, du hast nich kunt hankomen. Daut es nich waut ekj meen, oba wan dit diene Aunjewanheit es, dan deist du dän Wieet utnutzen. Un dan daut aundre Dinkj, ooda du kjemst no, du hast berät, 5 Doag de Wäakj saust du doa schaufen. Un een Dach kjemst bloos nich. Wie haben bie onse Oabeit meamol soon Staut un doa haben wie bloos soo un soo väl mol motten dän Breef unjaschriewen, dan kjenn wie nich met daut, wiels daut schauft nich. Wiels doa sent Plons jemoakt, daut de Mensch fält doa. Wan wie wua opp eene Städ schaufen doonen, daut meent soo väl, wie kjrieen betolt, wiels wie sent doa needich. Daut es nich bloos, wie sent dan extra Rot, wie sent doa needich. Un dan, wan wie nich kjennen komen, dan sell wie dän Wieet froagen, kjenn wie loos. Un soo schwind aus wie eemol froagen doonen, dan kjricht dee nich een Falta, aulsoo bie onse Kompanie. Jieda eena haft veleicht sien ieejnet Rezept, dee kjricht nich een Falta un dee haft weeten jeloten. Oba wan dee daut venomen haben, dee nich kjennen dän weeten loten, daut dee sikj kaun verut een kjlien bät reed moaken, dan doo wie dän Wieet utnutzen. Un dit krakjt omjedreit, krakjt soo. Wan wie sajen, de Wieet, dee haft een Oabeida, dee haft jesajcht, onse Stunden sent von Klock 8 bat Klock 5, bloos mol waut sajen. Un dee kjricht bloos een jeweenelja Dachloon, bloos 500 Pesos een Dach, let's say, bloos mol jlikj ut. Dee kjricht 500 Pesos een Dach un dee kjemt krakjt aun Tiet, oba emma fält noch 3 Stunden extra to schaufen, emma. Un du hast nuscht met dän jerät un du hast nuscht nich jesajcht, hey, kaust du dit doonen? Ooda ekj weet, wie haben sest waut berät, waut du doonen? Dan doo wie Oabeida utnutzen. Daut, wan wie von Firma schaufen, dan weet wie daut. Doa sent Oabeiden, wie motten waut lot schaufen. Ekj mott miene Oabeit uk maunchmol lot bliewen. Daut es doa, wua du schaufst un waut du krakjt deist. Un wie motten Veständnis haben. Oba nich denkjen, wan de Klock ieescht Klock 6 es, de eene Minut no 6 saul de Wieet mie nu extra betolen. Daut diat dan kort Stootje. Wie haben, doa wua ekj schauf, doa sent soone, dee lajen aul 2 Minuten ver 6 dän Homa, lajen dee dän han. Daut es goanich daut groote Dinkj, oba bloos, wan wie een Mindset haben, de Wieet ooda de Rikja deit ons utnutzen, woa wie aundren Wajch uk kjikjen, aundren Wajch rom. Nu woa wie kjikjen, waut daut Wuat Gottes sajcht en Efeesa 6, Varsch 5 bat 9. Woa wie utfinjen, woa wie mol seenen. Efeesa 6 von Varsch 5 bat 9. Un ekj woa opp Enjlisch, mie es daut leichta. Ekj woa proowen daut opp Dietsch, ekj woa ieescht läsen un dan woa ekj doabie aun met daut Dietsch sajen. Wan jie eene dietsche Bibel haben, kjikjt daut doa wellich no. Those who are employed should listen to their employees and obey their instructions with great respect and honor. Daut rät hia to mie, ekj sie een Oabeida. Wan dee mie instructions jeft, dan well ekj dee nofoljen. Wan ekj dee nich kaun nofoljen, dan well ekj dän daut sajen, ekj kaun dee nich nofoljen. Dan es ekj dan Oabeida ooda nich, oba woa wie dee respakjtvoll aunerkjanen. Un Vicente deed hia bäden, wie sellen een servant heart haben. Wan wie woaren fa onse Wieet schaufen, soo aus wie doonen deenen, daut woat een Unjascheet moaken. Serve them with humility in your hearts, as though you were working for the Master. Always do what is right, and not only when others are watching. Nich bloos dan schaufen gonen, wan de Wieet jrod aum Hoff kjemt. Dan daut well ekj een poa Minuten Tiet nämen, met dän Wieet vetalen. Oba wan dee schwak es, dan schaufen. Serve your employees, serve your employers wholeheartedly and with love, as though you were serving Christ and not men. Wie sellen ons Oabeitsjäwa soo deenen, soo aus wan wie daut fa dän Harn doonen. Be assured that anything you do that is beautiful and excellent will be repaid by our Lord, whether you are an employee or an employer. Soo, daut es fa ons beid. Fa ekj waut utschauf, fa dee waut dien Wieet best, ooda Oabeitsjäwa. Un daut es fa ons aula. And to the caretakers, Un ekj deed mie noseenen, daut jeit hia aun Kjoakjenleidasch un uk aun Oabeitsjäwa. And to the caretakers of the flock I say, do what is right with your people by forgiving them when they offend you, for you know there is a master in heaven that shows no favoritism. Soo daut sajcht hia, dee waut doa äwa ons sent, äwa de Oabeitsjäwa, un wie aus een Oabeida, wan wie dän Wajch kjikjen. Ekj sie een Oabeida, ekj woa dän Wajch daut hia nu brucken. Onse Wieet sellen ons vejäwen, wan dee ons ha oajch jedonen, wie sellen dee vejäwen, dee sellen ons vejäwen. Daut deit uk wada beid Wäaj gonen. Oba daut ekj hia doa besonda to dee Wieet räd, dee sellen uk äare Menschen vejäwen, dee waut doa unja an sent. Soo, nu woa wie daut näakjste, woa wie kjikjen fa dän Oabeitjäwa, Colossians, Kolossa. Woo haud ekj dit hia? Okay, Kolossa 4, Varsch 1. Employers, treat your workers with equality and justice, as you know that you also have a Lord and Master in heaven who is watching you. En aundre Wieed, Wieetsjäwa, wie sellen seenen, wan wie een Oabeitsjäwa sent, dan sell wie dee, onse, waut unja ons sent, soo behaundlen, aus wan wie daut fa Jesus doonen, wie sellen dee soo behaundlen, wie sellen dee met justice ooda met Rajcht behaundlen, wiels wie sellen denkjen, dee kjikjt un waut sie ekj reed om daut arnten, waut ekj sajen doo met miene Oabeida. Un wada krakjt trigj, Oabeida krakjt soo. Sie ekj tofräd, dee arnt waut ekj woa kjrieen, wan ekj mien Wieet opp soon Wajch utnutzen doo. Wie jleewen, daut sent kjliene Dinja, oba dee kjliene Dinja, daut es wua wie aunfangen. Ekj säd latst to eenen von de Oabeida, waut ekj doa met toop schaufen deed, wie wullen een Semi voll Trailers loden. Ekj säd: "Hast du jekjikjt, es doa aules, sent de Kjlatz reed?" Ekj säd: "Daut Dinkj es goanich, daut wie wellen froagen, jie sellen dolla schaufen. Wie sellen wies schaufen. Wie motten verop denkjen. Es hia aules reed? Waut woat et fälen?" Un dan kjenn wie met deeselwje Energy väl mea doonen. Un wie brucken goanich dolla schaufen. Wie sajen väl mol, ekj saul mau väl dolla schaufen. Oba wie leewa dolla wies schaufen. Un woo kjenn wie ons Wieet een Säajen sennen? Ekj well een kjlien bät een Testimony, kort Testimony. Ekj weet nich, woo met onse Tiet es. Woat goot sennen. Daut es 8 Moonat trigj. Ekj woa trigj gonen. Ekj schauf bie Mape, Peters Manufacturing, Trailerfabrik. Un 8 Moonat trigj jinj wie doa eene Tiet derch, mien Wieet, dee säd, wan wie nich een Order nenn kjrieen von de States, daut wie kjennen Trailers buen, näakjste Wäakj woa wie onse Oabeida gonen loten. Un waut wie deeden, wie jinjen en Office un wie bäden doa. Un ekj fruach, es de Har well Enjel schekjen, toom Orders nenbrinjen. Un ekj haud et gaunz vejäten. Nu, dis latste Wäakj räd ekj met een Guy, waut doa ea doa schaufen deed. Un to dän haud ekj daut jesajcht, waut ekj jedonen haud. Nu säd hee, ekj vetald am daut, wie wieren nu sea drock. Sajcht hee: "Na, du sajchst jo uk, du hast Enjel jeschekjt." Un, oh, ekj haud gaunz vejäten. Oba anyways, dan wia wie 31 Oabeida, vondoag sent wie 71. Un wie kjennen nich nokomen. Doa sent noch väle Dinja, waut doa motten trajchtjestalt, oba bloos toom, wan wie wellen fa onse Wieets, wan jie seenen, dee strugglen enne Städ, bloos sajen, dee sellen mie mea jäwen, woa wie leewa sajen, ekj woa enstonen, ekj woa gonen fa Weisheit bäden fa dän Wieet, ekj woa miene Kjnees Oabeit, miene Lempen een bät derchkjrieen. Krakjt nu, waut emma et brukt. Woa wie leewa dän Wajch, woa wie dee seenen, wua wie kjennen seenen. Soo, dan woa wie nu noch no dän Varsch gonen, waut von Tithing. Brinjt mie daut volle Tieendel en Oppwoatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu, sajcht de Har von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut dee nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken. Un aun dän Wien saul daut uk nich fälen. Hia woa wie een bät stell hoolen. Waut meent daut, un aun dän Wien saul daut uk nich fälen opp june Stap? Waut es diene Stap? Best du een Farmer? Best du Trailer spreisen? Best du Carpenter? Waut best du? Wien, en de Bibel väl Städen, doa rät et von Freid. Soo, wan wie woaren daut doonen, waut doa ver daut sajcht, dan woa wie eene Freid haben bie onse Oabeit. Un dan woa wie daut met Moot doonen kjennen. Un aule Nationen woaren junt jesäajent han, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Har von de Armee. Jleew dit? Un ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Nu woa wie seenen. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Jleew dit, un ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Un hia wia ekj krakjt en de Oabeitsplauz. Wan wie bloos jrods daut doonen, bloos Owent, dan woa wie Owent wiedakomen. Wan wie reed sent, een bät mea jäwen, wan wie irjentwoo Weisheit ooda een kjlien bät mea dit ooda jant, daut wie seenen, daut daut woat opp iernst goot, dan woa wie goot utstreien doa. Daut meent nich bloos Jelt, daut woa met onse Gow uk. Nu woa wie no daut näakjste gonen. Jäwen. Jäft un junt woat eene goode Mot doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren, wiels met dee Mot, dee jie fa aundre brucken, woat ekj uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit un ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Un daut es sea, sea kraftvoll, waut wie hia jrods jesajcht haben. Wan wie daut nich, wie nich sajen, wie nämen daut aun. Wan wie daut reed sent, om daut en aule Areas von ons Läwen doonen. Soo, woa wie bäden. Voda, dankscheen fa diene Leew. Ekj dank die, daut du Nummasch jemoakt hast. Ekj dank die, daut wie kjennen dee von die brucken un daut wie dien Rikj buen kjennen. Un wie bäden, daut dien Volkj, dien Volkj, waut wie hia dien Volkj sent, un jieda eena, waut dien Nomen hia schriewen deit, daut du een gooden Plon hast fa dee. Un ekj bäd fa dee, waut rikj sent, daut du dee woascht mea jäwen. Fa dee, waut wie kjikjen, de aundre es rikja aus ekj, daut wie woaren uk no mea wausen, oba daut wie woaren nich bloos no ons kjikjen, wie woaren no dän Näakjsten kjikjen. Ekj bäd een Säajen äwa jieda rikja Mensch, daut dee woat wiedakomen un daut woat en dien Kingdom een Unjascheet moaken. Un ekj bäd fa jieda eena, waut soo feelt, hee es noch nich doa, daut du dän woascht Jeduld jäwen, du woascht dän Weisheit jäwen. Un jieda eena von ons, daut wie woaren bloos kjikjen, woo wie kjennen dien Nomen huach häwen un daut wie woaren kjennen dien Wellen hia opp dise Ieed doonen, un daut dien Rikj hia jebut woat. Em Nomen Jesus. Amen. Halleluja. Gott es goot. De Bibel sajcht, daut sent de kjliene foxes, waut dän Wiengoaden doonen destroy. Un daut es krakjt von waut Alden hia räden deed, von de kjliene foxes. Un wan wie doa nich woaren, met, daut sajcht doa, en miene Bibel sajcht daut met fear and trembling, sell wie de Wieed deenen. Un daut es strenjet Wuat. Un ekj jleew, krakjt doa lijen een Deel Trubbels, wan wie hia dise groote Dinja nich seenen. Wiels daut sajcht, de finances, daut Jelt, daut es de least. Daut es daut kjlanste Poat von ons Läwen. Soo, un wan wie aun daut kjlanste Poat, daut sent de kjliene foxes, wan wie dee loten ons Wiengoaden kaput moaken, daut es wuarom wie nich Frucht seenen. Un wan ekj sull junt sajen, woo ekj miene Wieed hab utjenutzt, ekj deed vondoag krakjt doa noch fresch wada Buße. Ekj haud aules jedonen, waut dee doa oppnaum. Oba ekj haud daut soo kloa vondoag, ekj wist doa nich von bäta. Ekj wia een Weltmensch un nuscht von de Dinja jelieet. Waut ekj jelieet wia, de Rikje deeden de Oame utnutzen. Un wan de Kjinja sent daut hieren, dan jleew wie, wie haben uk een Rajcht, daut to sennen to dee. Un doawäajen deed ekj daut. Oba vondoag kaun ekj onse Kjinja lieren, wan dee een Dach woaren utschaufen, dee woat jelieet woaren, woo wie et motten behaundlen. Because krakjt soo aus Alden säd, du deist seien, du deist jäwen. Dee waut doa tru deenen, dee woaren en de Palasten nenkomen bie de Kjennichs om Desch äten. Oba dee, waut doa ontru sent, dee woaren noch läaja komen. Wie kjennen nich nopp komen met ontru sennen. Ontru brinjt ons deepa un deepa en de Putt nenn. Nich doa rut. Soo, wie woaren dit en Denkj hoolen, wan wie dee kjliene Foxes woaren faustnämen, wua de Lajcha sent, wua de Foxes nenn kjennen en onse Goades. Wan wie dee Lajcha woaren toomoaken, dan woa wie prosperen. Dan woa wie buen, soo aus Gott daut well. Un dise Schult to sennen, es doa eena, waut bäta deit, weet wäa? Dan kaun ekj opp eemol aules dobbelt hieren, wan ekj doa sie, wan ekj daut hia aunhia. Ekj jleew, daut doonen dise Speakers. Kaust du mol ut, jo. Soo, dankscheen, Elden, fa ons belieren. Daut es sea important. De Bibel sajcht, jesäajent es dee, wäa hieet un deit, waut hee hieet. Soo, wan wie dit Wuat met no Hus nämen, aus Wieet ooda Hauntoabeida, dan sent wie jesäajent. Dan sent wie jesäajent. Oba daut jeit bloos wieda von belieren vondoag. Because wie sent nu met Reema derch, jie weeten daut aula. Un wie sent jesäajent derch Reema. Amen. Sea jesäajent. Väl jelieet. Oba wie kjennen nich opphieren met lieren, wiels wie sent noch opp dise Welt. Un ekj jleew nich mol, wie em Himmel woaren opphieren met lieren. Daut woat bloos aungonen, aungonen. Bloos doa woat et nich Stoff mea sennen, nich mäajlich. Doa woat et kloa sennen, kristalkloa. Daut sajcht, daut Mäa es kloa aus Kristall. Un daut es woo kloa daut doa woat sennen, wan wie doa woaren lieren. Hia mott wie fa een bät kjamfen, een bät goot denkjen un derchdenkjen, nostudieren, stemt daut? Es daut soo? Waut meent daut? Oba em Himmel woat daut kloa sennen. Doa woa wie bliewen bie lieren. Un wan du hia nich mol west lieren, ho, Eewichkjeit woat lang sennen. Un dan nu aul, daut wist ekj, daut du woascht jlikjen to lieren un wieda to komen. Because lieren en ons Läwen, daut jeft ons Moot, daut jeft ons Dreem, daut jeft ons Visions. Un doawäajen woa wie bliewen bie lieren, wiels wie Gott siene Kjinja sent un Gott haft ons noch väl to lieren, ver daut Läwen hia derch es. Un je mea wie woaren von Gott sien Wuat lieren, je siechricha woa wie derch em Läwen gonen. Je scheena woat ons daut bloos gonen. Soo, de Wäakj äwa hab ekj dän Heiljen Jeist jefroacht, waut saul ekj lieren? Waut es Papa sien Hoat? Waut well Papa sajen? Because ekj sie bloos een delivery guy, bloos een Postutfiera. Daut es aules, waut ekj sie. Un ekj kom nich miene Bootschoft to prädjen, ekj kom nich von mie to räden, ekj kom em Nomen vom Harn. Ekj well daut Wuat sajen, waut Papa wudd jlikjen to junt to sajen. De gaunze Wäakj äwa hab ekj jefroacht, un wie aula stell, un ekj hieed nuscht, un ekj kjeem noch nich han. Un, but vondoag Meddach, ekj kjeem noch emma noch nich han. Daut wia soo, daut wie aula too, ekj wist nuscht mea. Un äwa dän, ekj doa bäden, läsen, wia ekj enjeschlopen, mau ekj oppwakjt, kjikj ekj no miene Klock, dan sajcht et 12:12, dan hia ekj Reema, Hebräa 12:12. Dan läs ekj fuaz Hebräa 12:12, okay? Un doamet hia ekj jesajcht, läs dän gaunz. Aus ekj dän gaunz läs, dan säd hee, dit es waut junt fält. Soo, wie haben vondoag een Wuat, waut de Herr sajcht, waut ons fält. Un daut es Hebräa 12:1. Bat woo wiet, wie woaren mol kjikjen. Hebräa 12:1 bat 17. Daut es woo wiet wie woaren dän läsen, anyways, un seenen, aus wie doa derchkomen. Wiels wie veloten ons opp dän Heiljen Jeist, opp de Flow vom Heiljen Jeist. Wan hee ons irjentwoo waut rutwinjt, dan näm wie daut aun. Wie woaren mol läsen, Hebräa 12, Varsch 1, doa mol aunfangen. Wiels wie nu eene soone groote Wolkj von Zeijen rom ons haben, lot ons aule Laust un de Sind auflajen, waut ons soo leicht runtom aunfaulen, un lot ons dän väajestalden Reis ranen met Jeduld. Han kjikjt no Jesus, dän Aunfenja un dän Vollbrinja vom Gloowen, woona daut Kjriez uthoolt, de Schaund veacht, wäajens dee ver am jestalde Freid, un haft sikj doljesat aun de rajchte Haunt von Gott sien Troon. Betracht dän, waut soon Wadaspräakjen von Sinda jäajen sikj selfst duld, daut jie nich muchten meed woaren un en june Seelen vezoagen. Jie haben noch nich wadastonen bat opp daut Bloot un de Kjamfen jäajen de Sind. Un jie haben de Ermonunk aul vejäten, woone to junt jerät aus de Kjinja. Mien Sän, veacht nich de Belierunk vom Harn un vezoag nich, wan du von am jestroft woascht. Wiels wäm de Herr leeft, däm belieet hee un prielt jiedrem Sän, dän hee oppnemt. Wan jie de Belierunk vedroagen, haundelt Gott met junt soo aus met Säns, wiels wan woon Sän es daut, dän de Voda nich belieet? Oba wan jie one Belierunk sent, wuavon aule Deelnäma jeworden sent, dan sent jie buta-eheliche un nich Säns. Un soo wie haben Vodasch no ons Fleesch no jehaut aus Beliera, un wie respakjten dee. Sull wie nich väl leewa däm Voda von de Jeista unjadon sennen un läwen? Wiels jane haben fa weinje Doag ons belieet no äa Denkjen. Hee oba haft onsen Nutzen, waut wie muchten Deelnäma sennen aun siene Heilichkjeit. Aule Belierunk oba, jrod wan dee passieet, schient sikj nich ne Freid to sennen, oba Trurichkjeit. Oba nohäa jeft see eene frädliche Jerajchtichkjeitsfrucht fa dee, waut doaderch jeeeft sent. Doawäajen häft de Henj opp, waut drauf henjen, un de schwake Kjneeen, un moakt jlikje Städ fa june Feet, daut nich de Loma vom Wajch rauf dreit, oba leewa jesunt woat. Bat doa woa wie nu ieescht mol läsen. Un hia rät daut von belieren, ons belieren loten. Un daut ieeschte fangt hee aun met, wiels wie haben soone groote Wolkj von Zeijen rom ons, sajcht hee, un doa rät hee von Hebräa 11:11, daut kjenn jie tus läsen, jun Homework tus, Hebräa 11:11, dee rät von dee von däm Gloowen, waut ons verop jegonen sent, un waut dee jestonen haben, un waut dee derch dän Gloowen jekjräajen haben. Un doawäajen sajcht hee hia, wiels dise groote Wolkj von Witnissen, waut wie rom ons haben, sajcht hee, un dan Varsch 2 sajcht hee oba, kjikj no Jesus, dän author and finisher of our faith. Kjikj no Jesus, no dän author, daut es de Schriewa, daut es de Aunfanga von ons Gloowen, sajcht hee. Wiels de Freid, waut doa ver am jesat wia, derch daut hoolt hee dän Kjriez ut. Krakjt endoont de Schaund, waut hee doa lieden must, oba hee kjikjt, oba hee wort doljesat aun de rajchte Haunt von dän Troon von Gott. Soo Jesus kunn dit Lieden vedroagen un druach daut, wiels hee kjikjt äwa daut Kjriez. Hee sach de Freid, jleew jie, daut meent doa de Freid em Himmel sach hee? Dee sach de Freid, de Heilje em Harn sien Hus. Daut es waut dee seenen deed. Daut es waut Jesus derchbrocht. Dee sach nich sikj em Himmel setten. Hee wort em Himmel doljesat aun de rajchte Haunt. Oba hee sach daut, waut doa komen wudd, wan hee dee Schaund un von dee Sinda äare Henj wudd, jo, waut hee lieden wudd, wan hee daut wudd nämen un kjikjt doa äwa no de Freid, waut ver am jesat wia. Un dee Freid sent wie vondoag. Dee sent wie aus Säns, Dajchta, Kjinja Gottes, waut Jesus oawen deed, derch daut hee jeläden haft. Oba Jesus leet sikj belieren. Jesus jinkj no däm Wellen von däm Voda. Jesus wia hia em Fleesch jebuaren. Dee haud Fleesch, krakjt soo aus du un ekj, een Kjarpa soo aus wie, oba dee sindicht nich eemol. Daut sajcht, dee sindicht nich bat aum Doot. Dee wia onschuldich, dee läwd frie un one Sind. Oba vesocht wort dee krakjt soo aus wie. Soo hee wosst un neem too, sajcht hee. Soo Jesus wosst un neem too, un daut es waut wie vondoag aus Kjinja Gottes motten. Väle Menschen hoolen sikj bloos aun dise Varsch, aules es nie jeworden, daut Oole es vegonen, aules es nie jeworden. Un daut jeft dee daut Rajcht to sajen, ons fält nich frie to woaren, ons fält nich beese Jeista uttodriewen, ons fält nich onse Seelen to heelen, aules es nie jeworden, sajen dee. Oba weet jie, daut dee rät doavon, em Jeist, em Jeist es et nie jeworden. Soo lang aus wie hia opp dise Welt sent, ha wie disen Kjarpa, dee fieet dit, dän Jeist. Un dis Kjarpa, wie es vedorwen, daut Denkjen, dit es nich vedorwen, dit es, aus Gott daut jemoakt haft, waut wie sent. Oba daut es ons Denkjen, daut natieeliche Denkjen, waut doa vedorwen es. Un daut es en dise Welt em Sind jebuaren, un wie sent nie jebuaren, ons Jeist es nu nie, wie sent Kjarpa, Seel un Jeist. Oba de Jeist es rein gaunz nie, oba onse Seel es nich. Un ons Kjarpa, ons natieelichet Denkjen es jäajen am. Daut es Fient jäajen Gott, sajcht hee. Soo, wan wie soo denkjen aus de Welt, dan sent wie Fient jäajen Gott. Oba nu well wie aulsoo denkjen aus Gott deit, un dan feelen wie ons soo foaken soo, doa steit waut jäajen. Wie kjennen ons meist nich loten belieren. Beläft daut wäa? Daut es schwoa, ons loten belieren. Un dan väle von ons haben dit Denkjen von belieren, wan ons belieet woat, Gott ons belieren deit, dan lat ons een Accident komen. Ooda dan lat ons some von onse Famielje stoawen, ooda een Frint, ooda een Noba. Ooda dee woat ons mol vesieekjen, schentlich soo vesieekjen, soo aus du daut woascht bestonen. Nu belieet hee ons. Dit Denkjen wie hia. Daut wie hia soo faust sent. Un veleicht sent hia noch een Deel soone bie, dee denkjen noch emma soo. Un daut hieet sikj hia nu äwen mau rajcht soo, waut wie läsen deeden. Wan wie woaren natieelich daut läsen, en ons menschlichet Denkjen, daut hieet sikj krakjt soo, daut waut de Hebräa lieren deed. Dee sajcht, jie woaren bestroft woaren. Junt woat daut wee doonen, sajcht hee. Un dan, na jo, dan stemt je daut uk, wan mie daut nu schlajcht jeit, un daut wee, Menschen sajen mie dan, wie, un ekj woa en Sind vesocht, nu prooft je Gott mie dan to belieren, nä? Daut es oba sea wiet jäajen daut Wuat. Daut es menschlich, waut doa passieren deit. Un nich mau bloos menschlich, fientlich. De Fient es noch involved met daut. Un hia soo woa wie vondoag seenen, waut meent hee dan, wan wie motten belieet woaren? Wan hee sajcht, mien Sän, do not despise the chastisement of the Lord, sajcht hee. Varsch 5. Soo sajcht hee, mien Sän, veacht nich. Waut sajcht daut Plautdietsch? Woa wie mol Plautdietsch läsen? Jo, Varsch 5. Un jie haben de Ermahnung aul vejäten, sajcht hee, dee deed de Jedenkjen halpen, wäajen see sent trajcht jewäsen worden. Woone to junt räd aus to Kjinja, mien Sän, veacht nich de Belierunk vom Harn un vezoag nich, wan du von am jestroft woascht. Dan felt ons fuaz wada bie, wiels wie aus Elren denkjen soo leicht aun Kjinja strofen met de Wee doonen. Wie denkjen aun met een Belt ooda irjent Dinja doonen, waut de Wee deit. Doawäajen ha wie daut soo kloa, daut soo deit Gott et uk. Gott deit ons kjarpalich bestrofen un belieren. Oba ha jie doa mol äwa jedocht, wan ver Adam jesindicht haud, daut dee durf niemols kjarpalich lieden? Dee wia vollkomen gaunz met Gott toop. Dee jinkj jieda Dach met Gott toop in the cool of the day. Un daut rät niemols von irjent Weedoag un Lieden ver dee jesindicht haud. Soo, wuaderch must Adam opp eemol lieden? Em Kjarpa. Derch de Sind. Daut weet wie, amen. Derch de Sind, nu must hee kjarpalich lieden. Deed Gott dän strofen? No. Dee haud sikj daut jewält. Dee haud sikj jewält, onjehuarsom to sennen. Dee haud sikj jewält, nich daut to doonen, waut de Herr jesajcht haud. Nu must hee kjarpalich lieden. Soo, un hia sajcht hee, dee sajcht, mien Sän, veacht nich daut Trajchtwiesen vom Harn, sajcht hee, daut es groot, Lord. Jieda Lata es groot jeschräwen, daut es de Herr, daut Jesaz von Seien un Arnten. Dee sajcht, veacht daut nich, wan du woascht trajchtjewäsen woaren. Soo, daut Dinkj es, von dee ons Denkjen es natieelich, wie denkjen kjarpalich. Oba waut wie hia motten vestonen, Gott belieet nich ons kjarpalich. Dee deit daut em Jeist. Horch mol, waut hee hia sajcht. Varsch 9, woa wie daut mol läsen. Un soo haben Vodasch no ons Fleesch no jehaut, aus Beliera, un wie respekten dee, okay? Vodasch un Fleesch no, wie sent jebuaren von fleeschliche Vodasch. Un sajcht, un dee belieeden ons, un wie respekten dee. Dan sajcht hee, sull wie nich väl leewa dän Voda von de Jeista unjadon sennen un läwen? Hia es de, daut Vestäakjne, daut Jeheemnis, dän Voda vom Jeista. Ons Jeist, dee es äwa ons Jeist Voda. Waut sajcht Jesus? Woo kjenn wie Gott aunbäden? Em Jeist un en Woarheit. De Voda sieekjt een Aunbäda, waut em Jeist un en Woarheit aunbäden. Wäajen waut mott wie em Jeist aunbäden? Wiels hee es Jeist. Gott es Jeist. Hee es een Voda äwa Jeista. Hia mott ons Denkjen omswitchen, soo daut wie daut seenen, Gott schauft nich aun onse natieeliche Kjarpasch. Dee deit ons to ons Jeist räden. Okay? Jeist es Jeist, du jeist nich no to kjielen, okay? Dän jeit nich en Accident to brinjen. Dän jeit nich mol doot to moaken. Nuscht. Dee läft fa emma. Jeist kaun nich fisisch nojeducht woaren. Soo, wuarom ha wie dan nu dit Oppfoten von Gott belieet onse Kjarpasch? Wäajen wie haben nich em Jeist jehorcht. Un wiels daut de Herr deit, nu ha wie een Sot jeseit, un nu kjemt ons eene Nofolj, dan saj wie, Gott stroft ons. Un werkjlich ha wie een Sot jeseit fa dise Nofolj, waut doa komen deit. Wie haben daut selfst jedonen. Wie haben nich em Jeist jehorcht. Hia mol, waut de Bibel sajcht. 2. Timotäus 3,16. Daut sajcht, wiels aule Schreft von Gott aunjejäft es, nutzlich to de Lia, to de Strof, to de Bätrunk, to de Trajchtwiesunk en de Jerajchtichkjeit. Waut es to de Strof un to de Belieren, fa de Vebätrunk? De Schreft, ons de Schreft, daut Wuat. Dit Wuat es ons jejäft. Dit saul ons strofen, Daut saul ons trajchtwiesen, daut saul ons belieren. Un dan, wan wie vesocht woaren, wie läwen en struggles, wie weeten ons meist nich met ne Sind, un bie ons faul wie doa noch nenn, un waut nich aules, dan jleew wie, Gott stroft. Wie motten dit Dinkj kloa kjrieen, Gott kaun nuscht met Sind to doonen haben. Gott haft nich een Dinkj met Sind to doonen. To waut kjeem Jesus? Waut sajcht hee? Met de Sind oppriemen. Un dan sajcht hee, dän Fient siene Woakjen kaputt moaken. Soo, wan Jesus kjeem dän Fient siene Woakjen kaputt moaken, woo kjenn wie dan nu opp eemol sajen, Gott vesieekjt ons? Wan wie sindjen doonen, dan saj wie, Gott lat et too. Gott vesieekjt ons. Oba dit es krakjt bat doa jekomen, daut wie soon Denkjen haben, wiels wie daut nich vestonen kjennen von seien un arnten. Nu opp eemol wia wie bat doa jekomen, na, ekj jleew daut dan nu aul nich, daut Gott daut deit, oba dee lat daut too, saj wie dan. Dee lat daut too. Wiels wie haben kjeene aundre Leesunk fa dit, dan saj wie, dee lat daut too. Gott lat daut nich too. Wie läwen en de Welt, oba wie sent nich von dise Welt, sajcht Jesus. Oba hia sent twee Rikjs, vom Licht un von Diestanis. Een Rikj es jäajen daut aundre Rikj. Un doa es een Kaumf, doa es Kjrich. Gott kjemt nich hia Sind fa mie han saten, hia. Soo, Jesus, nu woa wie mol kjikjen, waut miene Dochta woat met dee Sind doonen. Kjikj mol, dee hab ekj noch soo schmock moaken loten. Nu woa wie mol setten un kjikjen, aus see woat bestonen bliewen. Woa wie mol kjikjen. Woo schwak es see em Gloowen? Kjinja, soont deit kjeen leeftolja Voda. Kjeen leeftolja Voda sat daut Kjint opp medden Highway han, un kjemt een Foatich, nu woa wie mol kjikjen, aus see woat fuatrannen, woat Foatich unjafoaren. Soont deit kjeen leeftolja Voda. Soont deit kjeen Gott em Himmel doa ne Sind han saten un sajen, nu woa wie mol kjikjen un noch lachen äwa dee, wan dee opp eemol sindjen woaren. Gott lacht äwa dän Diewel, sajcht de Bibel. Gott sett em Himmel un lacht de Fiend ut, wiels dee vespält han. Dee deit nich siene Fiend brucken toom Kjinja vesieekjen. Dee deit nich siene Fiend brucken toom sien Äbenbilt moaken un schlajcht loten. Dee brukt nich siene Fiend toom ons seenen, aus wie faulen ooda stonen woaren. Hee brukt sien Wuat toom ons trajchtwiesen, belieren. Wie motten am seenen aus een Voda äwa onsen Jeist. Un wan ons Jeist woat belieet, daut es belieet. Daut es onse Seel Trubbel. Onse Seel haft Trubbel. Doawäajen doo wie soo foaken noch faulen un schauselje Dinja, waut Gott nich ieren deit. Hia mol, waut daut sajcht, Vers 3. For consider him who endured such hostility from sinners against himself, lest you become weary and discouraged in your souls, sajcht hee. Dee sajcht, kjikj mol no Jesus, waut dee jeläden haft von de Sinda, sajcht hee. Daut jie nich mea, en dise Plautdietsche sajcht, vesoacht woaren en june Seel. Wan wie no ons selfst kjikjen, no de Vesieekjungen, waut wie derchgonen, de Trubbels, waut wie derchgonen, dan es onse Seel boolt kaputt. Boolt vesoacht. Dee weet nich mea, waut dee jleewen saul. Dee weet nich mea, waut de Woarheit es. Dee weet nich mea, wua dee sikj aun hoolen saul. Because wie läwen bloos en onse Seel. Un dise Seel, dee es hia actually. Ekj hab emma Trubbel met sajen, dee es hia, dee es hia. Onse Seel, waut hia bennen es, daut deepste Bennaschte von ons, daut, waut doa mott jeheelt un trajchtjewäsen woaren. Soo daut de Jeist räden kaun to onsen Jeist un daut wie daut woaren foljen, daut wie daut woaren jehuarsom sennen. Un dan, wan wie dan woaren vesocht woaren, dan weet wie daut, Gott deit nich vesieekjen. Wie woaren mol Jakobus läsen. Jakobus 1, Vers 13 bat 16 sajcht: Kjeena, dee doa vesocht woat, saul sajen: Ekj woa von Gott vesocht. Wiels Gott kaun nich vesocht woaren to Beeset, un hee selfst vesieekjt kjeen. Waut mea fält ons? Waut mea fält ons? Wan daut sajcht, Gott kaun nich vesocht woaren un hee vesieekjt kjeen toom Beesen. Gott kaun nich mol ons Beeset aundoonen. Wäajen waut es dit wichtich, daut wie dit weeten? Daut wie kjennen en Gott em Himmel vetruen. Soo lang aus wie jleewen, Gott es capable, dee haft de Mäajlichkjeit, ons loten to faulen, dee haft de Mäajlichkjeit, ons Beeset auntodoonen, dee haft de Mäajlichkjeit, ons krank to moaken, dee haft de Mäajlichkjeit, onse Kjinja hia wajchtonämen. Soo lang aus wie soo daut denkjen, kjenn wie dän niemols vollstendich vetruen. Because wie haben eene jewesse Mot Angst. Un Angst es 100 Prozent daut Jäajendeel vom Gloowen. Wan wie Angst haben, dan doo wie em Twiewel bäden. Wäa weet daut aula, wan ekj bäden well sajen, ekj jäw mie gaunz han, dan flatat ons. Dan woat ons Angst. Because dit Denkjen von waut woat Gott nu doonen, wan ekj mie gaunz han jäw. Woo boot woat daut noch biefaulen, miene Kjinja noch to nämen, to mie belieren? Ooda mien Maun, mien Dad, mien Maun, miene Fru. Ooda miene Grootkjinja, ooda mien Jeschaft kaputt moaken. Waut, wan dän dit woat biefaulen, nu well hee mie met daut belieren. Ekj leewa jäw mie nich gaunz han. Ekj leewa woa soo väl met miene ieejne Krauft doonen aus ekj kaun, because dän es nich to vetruen. Opp eemol felt däm waut Schosseljet bie, wua ekj Angst ver hab. Dit es waut wie denkjen von Gott. Wie sajen daut Gott. Oba jieda eena aun sikj weet krakjt von waut ekj räd. Du weetst krakjt waut die daut deit, wan du ieescht sajchst, nu woa ekj mie gaunz hanjäwen, dan woat die Angst. Wäajen waut? Wiels wie haben jelieet, Gott deit krank moaken. Gott deit doot moaken. Gott deit wajchnämen. Waut sent Jesus siene Wieed? Ekj jleew, dän Harn sien Hus, wäa hia toop kjemt, dee weeten rein aule Johanes 10:10. De Fient, de Stäla kjemt toom doot moaken, kaputt moaken, stälen. Dan sajcht Jesus, oba ekj sie jekomen toom Läwen jäwen un voll opp. Soo aules waut met doot moaken un stälen to doonen haft, deit nich Gott. Gott jeit sikj nich jäajenäwa. Wan hee sajcht, hee kaun nich mol ons vesieekjen. Soo wuarom woa wie dan vesocht? Woa wie wieda läsen. Oba een jiedra woat vesocht, wan hee von siene ieejne Lost jereizt un jelockt woat, nodäm de Lost aunjesat haft. Aunjesat, daut es eene Sot. De Sot es enne Ieed jefollen. Deit see de Sind jebuaren. Wan de Sot es enne Ieed jefollen, dan deit see de Sind jebuaren. De Sind oba, wan dee vollbrocht es, brinjt dän Doot. Irrt nich, miene leewe Breeda. De Sind, de Lost, ons ieejnet. Wuarom es ons ieejnet doa? Wiels onse natieeliche Dinja, wie sent noch nich em Himmel. Wie sent noch opp eene Ieed, wua wie Jesus brucken, wua wie Heilja Jeist brucken, wua wie Jnod brucken, toom em Jeist to läwen. Wie haben Reema jelieet, waut sajcht Reema? Läft em Jeist, dan woa jie nich doonen, waut jun Fleesch jelesten deit. Soo, un wie jleewen nu, oba Gott deit dise domme Dinja aula, dan hab wie Angst un wie wellen nich mol gaunz em Jeist läwen. Wiels wie vetruen nich gaunz. Wie sajen, what about? Jo, oba. Jo, oba. Dit saj wie goa lud rut. Oba hia benn, hia, actually hia, dit es daut naturale Dinkj, es hia benn. Daut sajcht, na jo, oba ekj wudd wellen, oba ekj hab Angst. Oba waut? Un daut es wuarom daut soo sea wichtich es, daut wie daut weeten, daut Gott kaun nich Beeset doonen. Gott kaun nich sindjen. Gott deit bloos Sinda raden. Gott deit nich sindjen. Gott spält nich met Sind. Wan Gott met Sind spält, ons vesieekjen deit, ons loten Beeset tookomen, woo wudd et dan nu em Himmel safe opp eemol sennen? Dan wudd wie veleicht sajen, oh, na, de Fient es doa nich. Na, oba Gott schauft je met dän Fient toop, kaun dän gaunz leicht nenloten. Haft je aule Kontroll, aule Macht. Wan dee soo fein schaufen deit, soone kromme Wäaj daut haft, dan kaun et passieren, em Himmel uk wudd Sind aunkomen. Wan dee sikj om met Sind toop stalt. Moakt ons to denkjen, jo, wie sent. Daut een Prädja säd mol soo dit, soo to sajen, Gott haud sikj met dän Fient toop jestonen un hia opp hinja daut Licht to fieren. Weet jie waut? Gott deed sikj nich met dän Fient toop stonen. Dee vekjlunj dän dän Kopp un daut bruak dän sien ieejna Sän. De Sän vom Himmel, jerajcht, heilich, rein, ajcht, dän sien Sän must no Ieed komen, Fleesch, Menschenjestault aunnämen, om ons to raden von de Sind. Nu go wie aus Kjinja Gottes hia rom un sajen: Gott vesieekjt mie, Gott prooft mie, aus ekj nich sindjen woa. Gott steit enn fa die. Gott steit enn fa die. Gott kjamft fa die, daut du nich sindjen woascht. Dee woarnt ons aul, wan Sind em Komen es. De Heilje Jeist, wan wie woaren onse Seel loten heelen, daut wie rajcht woaren hieren un enjetoont sennen met dän Heiljen Jeist. De Heilje Jeist woat kjeenmol stell sennen, wan waut em Komen es. Jieda eena woat aul eene Woarnunk jekjräajen. Jieda eena weet daut aul, something is ut. Sometimes kjanen wie dee noch nich bäta, aus wie weeten bloos, daut waut ut. Something is, something is. Un dan go wie bäden. Dan weet ekj nich, fa waut saul ekj bäden? Em Tongen bäden. Wiels ons de Jeist bät fa ons. Wiels dee haft aules utjesocht un nojesocht bat opp dän deepsten. Soo, dee bät fa ons, wan wie ieescht nich weeten, met waut fa Wieed to bäden. Soo, wan de Kaumf ieescht kjemt, daut wie woaren oppjerecht stonen met daut Schwieet un sajen: Steit jeschräwen, Soton hinja mie. Ooda ons ieejnet Fleesch. Wie woaren sajen, dit sie nich mea ekj, dee doa läft. Dit es Christus en mie. Woo wudd ekj soone Sind aus dit kjennen doonen? Ekj sie loosjekoft met een Pries. De Pries, dee es too dia, toom ekj dän woa loten to Schaund gonen. Weet jie daut, wuarom wie soon Mindset haben von aules jäwen, von waut Elden hia rät? De Fient moakt aules billich loten. De Fient, dee moakt aules soo billich loten aus et woa, daut ons Läwen nich saul wichtich sennen. Weet jie waut, de rikja Mensch, bat irdisch, dee weet, waut dän daut jekost haft, bat doa to komen, wua dee es. Dee weet, dee haft eenjemol bat 15, 16, 18 Stunden Dach jeschauft, fa daut, waut dee vondoag steit un Gott kaun danken fa. Dee weet, daut dit haft mie too väl jekost, toom daut ekj de Oame daut aula woa hanjäwen, dee woaren et derchdäwren. Daut weet dee, dit oajat junt, waut ekj saj, es mie krakjt nu de Woarheit. Dee weet daut, waut dee jekost haft. Un daut, waut de Fient prooft die auntobillen, daut es soo billich, dee saul die daut aula jäwen. Daut es soo billich, daut helt soo weinich aun. Jeff dän daut, waut daut aula Vedaumheit derchkrachen deit. Dee, waut doa nuscht rom jeft, aus weis ooda onweis, lot dän daut han. Daut krakjt met diene Seelichkjeit, met dien Läwen, waut dee sajcht. Dee sajcht, daut es soo billich, daut loont sikj nich mol, die han to jäwen. Daut es soo billich, Gott vesieekjt die met Sind. Dee prooft, daut du nich woascht trigj no de Ieed faulen. Dee prooft, woo stoakj du best. Gott prooft nich, woo stoakj wie sent. Gott jeft ons Krauft. Hee sajcht, dee, waut opp dän Harn wachten, dee woaren eene supernatural Krauft kjrieen. Dee woaren opp Flichten fleejen von Odlasch. Un dee woaren rannen un nich faulen. Dit sent dän Harn siene Wieed. De Herr sajcht nich, hia, du Sind. Hia, du Sind. Dan mott proowen, aus du daut bestonen woascht. De Herr sajcht, ran du. Ekj hab die Krauft jejäft toom bestonen. Ekj hab die Krauft jejäft, om dän Fient unja diene Feet to kjrieen. Ekj hab die Krauft jejäft, om frie to woaren. Ekj hab die Jnod jejäft, om jerat to woaren. Un dise Jnod bruck wie opp jieda Area von ons Läwen. Doa es nich eene Area, wua ekj nich Jnod bruck. Wan ekj nich Jnod bruck, dan läw ekj enne Welt. Jieda eena, wäa nich Jnod bruck, läft enne Welt un dee jleeft, Gott vesieekjt am, Gott moakt am krank. Wan du nu best krank jewast, waut hast du äwa dän Tiet jelieet? Mea aus jejaumert. Oh, daut es soo schwoa un ekj well oba soo jeduldich sennen, nä? Weet jie waut? Met dän Fient siene Woakjen doo wie nich jeduldich lieden. Dän Fient siene Woakjen doo wie sajen, wua hee hia. Jesus haft dee kaputt jemoakt. Wan wie noch emma twiewlen, waut sent dän Fient siene Woakjen, dan well ekj ons vondoag trajchtwiesen. Un daut es, jieda Dinkj, waut Jesus deed, sent dän Fient siene Woakjen kaputt moaken. Jesus deed de Kranke heelen, soo daut meent, daut es een Woakj von dän Fient. Jesus deed beese Jeista utdriewen, daut meent, daut wia dän Fient sien Woakj, daut dee jekwält wort. Jesus deed de Oame daut Evangelium prädjen, soo daut meent, daut oam sennen wia een Woakj von dän Fient. Amen. Krakjt soo staut jrods. Krakjt soo staut jrods. Un daut moakt dee kaputt. Un wie sajen vondoag, Gott deit mie waut lieren. Wan du die woascht loten belieren met de Schreft, dan woascht du dän Fient waut lieren. Du woascht dän lieren, daut däm woat Angst woaren, jiedes Morjes, wan du woascht oppstonen. Däm woat flautren, däm woat trembling, jiedes Morjes, wan wie oppstonen. Because wie stonen met Krauft opp. Met Oppstonungskrauft, waut am dän Kopp vekjlinkt haft un eewje Head Damage jejäft haft. Dee haft eewje Head Damage. Doawäajen licht dise bettalich sea un sajcht, Gott moakt die krank. Wan de Fient ons daut kaun enbillen, Gott moakt ons krank, dan weet hee daut, dan hab wie eene groote Krauft veloaren. Eene jewaultje Krauft hab wie veloaren met daut Jleewen, daut Gott ons krank moakt. Oh, Depression, daut jeit oba soo schlajcht. Ekj wudd leewa stoawen aus läwen. Oba Gott well mie waut lieren un ekj woa dan bloos jeduldich sennen. Un Gott, woo west du mie lieren? Oba daut jeit soo schlajcht. Ekj wudd leewa stoawen aus läwen. Weet jie daut, wan wie leewa stoawen aus läwen, doa rät de Fient. De Fient es een Dooda. De Fient rät Doot. Gott kjamft fa Läwen. Jesus jeef sien Läwen, toom ons Läwen jäwen. Dee kjamft fa Läwen. Dee kjamft nich om Doot. De Doot, daut sajcht opp Enjlisch, sajcht daut, "Oh, death, where's your sting?" Doot, wua es dien Stachel jebläwen? Du hast mie veloaren. Daut es waut daut doa meent. Woo west noch wieda? Du best kraftloos, Doot. Gott schauft nich met Doot, Kjinja Gottes. Gott schauft em Läwen. Gott woat nu meed sennen un nu woat hee mol de Menschen strofen un bla, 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 bla. Gott schauft fa Läwen. Gott kjamft fa ons. Un hia es daut Confusion, waut wie haben von dän nieen bat dän oolen Bunt. De oola Bunt sindicht somebody un dee faulen doot om. Amen. Un nu vondoag passieet daut oba nich. Nu jleew wie, daut saul mol passieren. Wäajen waut passieet daut nich? Wiels Jesus sien Bloot es enne Ieed. Jesus sien Bloot wausst doa. Jesus sien Bloot schrift ut Radunk. Jesus sien Bloot schrift ut Heilunk. Jesus sien Bloot schrift een bätret Wuat aus Abel sien Bloot. Abel sien Bloot schrift enne Ieed rajcht en. Säwenmol oaja aus waut dee mie jedonen haft. Jesus sien sajcht: "Vejeft dee, vejeft dee." Daut es waut daut Bloot enne Ieed utschrift. Doawäajen bestonen de Menschen en äare Sind vondoag. Oba de Dach kjemt, dee woaren nich. Dit es Jnod. Dit es Metleet, waut Gott aun ons haft, daut wie nich doawen aus Sinda omfaulen un stoawen. Wiels hee haft sienen Sän jeschekjt, dee kjemt fa Läwen. Dee well nich dän Doot von dän Sinda. Dee schekjt sienen Sän aus een Sinda to stoawen, soo daut wie nich brucken stoawen. Na, de Welt es nu aulemol meist to Enj, nich? Daut es soo sindvoll. Nu woat Gott opp eemol aules oppdäwren. No, dee schauft fa Läwen. Gott kjemt fa Läwen. Dee well nich de Welt to Enj brinjen. Gott haft kjeene Freid aun de Welt to Enj brinjen. Dee haft eene Freid aun Kjinja Gottes daut Evangelium prädjen. Dee haft eene Freid, wan de Veloarne sikj bekjieren. Wan de Kranke jeheelt woaren, de Diewels utjedräwen woaren, daut es wua Gott eene Freid aun haft. Kjemt de Dach, yes, dee deit. De Dach kjemt, de Arnt woat riep sennen un aules woat vegonen, dee kjemt. Oba Gott luat doa nich no. Gott es een Gott vom Läwen. Gott well nich dän Doot. Daut es noch niemols dän sien pleasure jewast. Dän sien pleasure es ons daut Rikj Gottes to jäwen, sajcht de Bibel. Daut es sien Scheengonen, sien Jefaulen, wan hee ons daut kaun jäwen, waut hee es. Hee es een leewenda Voda. Hee es een Voda äwa onsen Jeist. Soo, waut kjenn wie dan nu doonen, daut wie kjennen jehuarsom sennen? Numma eent, onse Seel heelen loten. Onse Seel heelen loten. Waut es de Seel? Emotions, Jefeelen, ons Well, ons Will. Daut raden loten, daut Poat. De Seel es krakjt soo wichtich to raden aus de Jeist. De Jeist es von daut eewje Vedaumnis, es dee jerat, wan du wada jebuaren best. Oba diene Seel, waut soo sea, sea beschädicht es, äwa dän Tiet, waut wie nich jerat wieren. Äwa dän Tiet läft de Seel, de Jeist deed nich. Daut es nie, aules es nie jeworden. 100 Prozent nie, dee es nich beschädicht. Oba de Seel es, de Seel, wua onse Jefeelen bennen sent, de Seel, waut doa aules em Denkj jehoolen haft, meist von kjlien bat nu. Waut doa väle von ons nich mol wellen, no some Dinja gonen, wan wie doaraun denkjen, dan sent wie soo doa. Ooda wie roaren. Ooda wie kjrieen groote Wut äwa de Persoon. Daut es de Seel, waut doa oppakjen deit. Un daut krakjt, wan doa beese Jeista sent, wua de beese Jeista bennen husen. Dan sajen see emma, daut jeft nich soont, daut een gooda un een schlajchta Jeist en een Kjarpa wont. Wie motten daut vestonen, wie sent Kjarpa, Seel un Jeist. De Jeist, doa wont nich een beesa Jeist bennen. Oba de Jeist kaun nich to onsen Jeist räden, wiels de Seel es besäten. De Seel es bedrekjt. De Seel es unja een Kaum von Weedoag, von Läajes, von Onvejäwunk, Bettanis. Soo wiels de Seel de Tweschenhandla es tweschen ons Mind hia soo un onsen Jeist, dan doo wie väl mea bloos wäajen de Seel voll Weedoag es, nu hia wie Weedoag, nu spia wie Weedoag, nu lied wie, nu kjamf wie. Wie weeten nich, woo lang woa ekj noch kjamfen, dit nemt je niemols een Enj. Un de mieeschte kjemt ut onse Seel. Onse Seel es vesoacht, soo aus daut hia sajcht. Wäajen waut? Wie haben aun ons selfst jefokust. Wie haben jerät von ons selfst. Eene Persoon, waut too väl bloos von sikj selfst rät, dee kaun kjeenmol daut kjrieen, waut Jesus werkjlich es. Because waut sajcht daut hia? Jesus haud de Freid, daut hee kunn doa äwa kjikjen. Dan sajcht hee, dän sell wie toom Väabilt nämen. Daut wie woaren doa rut kjikjen. Daut wie woaren no de Tookunft kjikjen. No daut Eewje, no dän eewjen Wieet. Nich von waut ons es passieet. Wan ons es aule Dinja passieet. Bloos doa mott met jedealt. Wan wie doa nich woaren met dealen, some areas von ons Läwen, wua wie soo strugglen. Wie jleewen aul, wie sent okay, oba doa sent emma wada some Dinja, wan dee oppkomen, dan woa wie en, wie sent oba lang nich okay. Daut es soo foaken een Rad, een Circle. Ekj jleew nu, nu jeit daut scheen, opp eemol, wumm, sent wie hia unjen. Wie weeten nich, waut jeit aun, wuarom doo ekj soo? Daut sent diene un miene Seel, wan daut passieren deit. Sea, sea väl es Weedoag, wan du best delivered worden, dan kaun noch Weedoag doa sennen. Daut de Weedoag woaren jeheelt woaren. Woo doo wie daut, daut wie kjennen jeheelt woaren? Ons belieren loten met daut Wuat Gottes. Ons trajchtwiesen loten. Daut Wuat läsen. Un wan Jesus sajcht, ekj well junt to drinkjen jäwen, soo daut jie nich mea woat darschten, dan näm ekj daut aun. Dan drinkj ekj von sien Wuat. Ekj saj daut, ekj bekjan daut, Jesus, ekj dank die, daut ekj kaun dien Wuat drinkjen. Ekj dank die, daut ekj kaun dit läwendje Wota drinkjen, waut ut mie woat rutschellen met Streem von läwendjet Wota. Ekj dank die, daut ekj mie nich mea bruck hungren un darschten. Daut wie dan responding, beauntwuaden to sien Wuat. Un daut receiving, waut hee sajcht. Soo daut Wuat es jejäft to waut? Ons to belieren, vebätren, trajchtwiesen, to strofen, oba uk to heelen. Psalm 147 sajcht, hee es jekomen, om de broken-hearted heelen. De jebroakne Hoaten, en sea väle Städen, wua de Bibel von Hoat rät, daut meent de Seel. Daut es de Seel. Wie räden sea leicht von een tweienjet Hoat. Oba werkjlich, daut es de Seel, waut doa twei es. Un hee es jekomen, dee to heelen. Daut mott ekj aunnämen. Wan daut oppkjemt, daut du best wada en een Circle nenjeroden, du weetst nich, wuarom sie ekj hia. Hool stell, go auleen, dan vetal mol jrintlich doa met dän Heiljen Jeist. Froag däm, von wua kjemt dit häa? Waut es en miene Seel, daut ekj soo dit doo? Un dee woat ons daut wiesen. Un dan deal met daut. Ieeschtens es, onse Seel es vewint derch Sinden. Jieda eena haft jesindicht. Jieda eena, daut es kjeena, waut nich haft. Un daut haft onse Seel vewint. Un dan doo wie Buße, wan wie seenen, dit kjemt derch eene Sind, wiels daut woat for sure derch eene Sind komen. Un hia es wada de Lia, waut ekj oppjefieet haud, eemol Buße doonen, nu es aules vejäft, nich? Nu es aules aufjewoschen. Onse Seel operate nich soo doa. Onse Seel schauft nich soo doa. Wie gonen derch daut Läwen, un daut de Bibel sajcht, wie doonen emma dolla perfected woaren, emma dolla perfect woaren, emma dolla sien Sän likjnen, daut wie toom vollen Statue, toom vollen Jestault von Christus bekomen. Daut sajcht nich, nu best du wada jebuaren, nu best du een vollet Jestault von Christus. Wie wausen doa nenn. Soo aus wie gonen. Un soo aus wie gonen, woaren Dinja oppkomen en ons Läwen, wua wie sent onjehuarsom jewast. Daut haft onse Seel vewint. Daut wie woaren Buße doonen, wan de Heilje Jeist ons wiest. Ieeschtens Buße doonen un dan näm wie Oppstonungskrauft aun. Jieda eena haft dän Heiljen Jeist jekjräajen, wan wie wada jebuaren sent. Daut es Oppstonungskrauft, sajcht de Bibel. Dee sajcht, deeselwje Krauft, dee Jesus vom Doot oppwakjt, läft en ons. Un dee Krauft haft ons jerajchtfoadicht. Daut es derch sien Oppstonen passieet. Un wan wie dee Krauft nu en ons haben, dan nu hab ekj, nu sie ekj jeheelt. No. No, daut es een faulschet Denkjen. Dee mott jeactivated, aunjeswitcht. Woo switch ekj dee aun? Derch dän Gloowen. Derch daut ekj daut Wuat hia, ekj näm daut un ekj doo doa waut met. Daut es woo daut jeactivated woat. Väle, väle gonen derch een Läwen, gaunz voll Weedoag, un dee wudden sajen, ekj sie frie. Gaunz voll Bettanis, Onvejäwunk, un dee wudden sajen, ekj sie frie, wiels ekj sie wada jebuaren. De Wadajebuat es een Aunfank von Christenläwen. Jieda eena mott eene Entscheidunk moaken, wan du Christ best un ekj Christ sie, ekj well bloos aula. Ekj well derch mien gaunzet Läwen gonen met Gott, met dän Heiljen Jeist, met Jesus Christus. Because wie kjennen nich een Dach wada jebuaren woaren un morjen läw ekj daut selwje Läwen, daut es nich eene Wadajebuat. Eene Wadajebuat meent, nu fangt mien Läwen aun. Nu fang ekj aun dän Walk met Gott. Ekj hab aunjefongen met am to gonen. Woon Kjint es foadich, wan daut dän ieeschten Staup jenomen haft? Doa fangt daut aun, daut hab wie natieelich fein vestonen. Wan daut oppsteit, jeit een Staup, een Stekj han, jleew wie, nu es et foadich, nu woa wie wada krupen. No, nu luw wie, sto noch eemol opp. Sto noch eemol opp, du kaust daut. Go, hia, hia es miene Haunt, lot mie die halpen. Daut es waut Gott, de Voda, deed. Dee es wada jebuaren. Wie haben een Kjint em Himmel. Wie haben waut Nieet en onse Famielje. Dee kaun gonen. Oba dee woat niemols stonen bliewen. Dee woat kjeenmol doa bliewen, wua wie haben aunjefongen. Dan räd wie noch grootoatich von, ekj hab jewossen, oba haben noch niemols jedealt met ons ieejnet Läwen. Haben noch niemols utjefungen, wuarom faul ekj emma wada opp some areas. Ekj docht, ekj wia nu aul 10 Joa Christ. Ekj docht, ekj haud mie bekjieet, wuarom doo ekj dit wada? Daut es seelische Weedoag. Daut es Weedoag, waut ons jebungen helt. Un dee Weedoag, dee haft daut trigjhoolen, daut Oba dan mott ekj rein fuaz Oppstonungskrauft aunnämen. Un mie loten en Krauft komen. Ekj saj, nu, opp Enjlisch fokussen. Wie woaren ons Fokus aun Jesus hoolen. Wan du woascht dien Fokus aun Jesus hoolen, daut aules woat en diene Seel affecten. Un waut diene Seel affecten deit, daut es waut diene Frucht woat sennen. Aules, soo to sajen, de Seel, woo de Seel von bennen es, daut es ons Charakta. Woo wie ons feelen, soo stal wie ons opp. Wan aule Omstend rom ons vondoag fein dreien, dan sent wie sea mootich, wie sent schaftich, wie haben feine Check jekjräajen, wie haben fein foaren dit doonen, waut ons soo lang jejankat haft, mootich, waut aul de Jama. What about de näakjste Dach, wan et ieescht soo sitt, aules jeit een bät läaja? Oh, dan jesajcht woat fuaz not soo flinja. Un daut es ons Charakta von de Seel. Daut kjemt ut de Seel. Wan onse Seel nich woat met opprechtet Äten jefoodat, dan läw wie bloos no Omstend. Waut wie seenen, waut wie feelen, waut wie en de Welt beläwen, dan läw wie bie daut un wie sent gaunz entwee un wudden ons bekjanen aus een Christ. Soo, wan du Christ best, wan ekj Christ sie, dan mott wie läwen daut Läwen met Christus. Wie sent nich een Christ onen Christus. Un hia sent wie nenjeroden. Christen onen Christus. Christ jeef sien Läwen, oba hee erwoat Christen. Okay? Dee erwoat nich de Welt. De Welt met äare Lost jeit to Schaund. Oba Christus met siene Christen sent Jewenna un Äwakoma. Amen. Kjeena es Christ onen Christus. Christus meent waut? Wäa weet daut noch? Anointing. The anointed one. De Jesalwda. Waut deit de Salbunk? Joch entwee bräakjen. Daut Joch, waut von dise Welt ons opp daut Jnekj jekomen es. Daut Joch von de Läajes. Daut Joch von de Weedoag. Daut Joch von de Disappointment, wua Menschen ons han aunjeschmäat. Vodasch Kjinja aunjeschmäat. Mames Kjinja aunjeschmäat. Elren han aule Sorten jedonen fa de Kjinja, waut nich passieren sull. Waut emma du utdenkjen kaust. Dit jeft een Joch un daut woat soo schwoa. Un wie wellen nich met de Anointing waut to doonen han, oba wie wellen jeanointed sennen. Wie kjennen nich jeanointed sennen onen de Anointing han. De Anointing Christ mott en ons Läwen, soo daut ekj Christ kaun sennen. Un wan daut woat sennen, dan woaren onse Seelen hoolen, dachdäachlich Gott seenen. Dachdäachlich Gott vetruen. Dachdäachlich, wan ekj vesocht woa, dan weet ekj, daut daut es nich mea, es nich Gott, soo jleew ekj nich mea. Hab wie vestonen, daut Gott vesieekjt ons nich un hee kaun et nich vesocht woaren. Jakobus 1, 17 bat 18. Jiede goode Gow un jieda volkomnet Jeschenkj kjemt von bowen rauf. Waut kjemt von bowen rauf? Krankheit? Dinja fuatstälen, kaputt moaken? Aule Sorten aufbrennen? Aule Sorten Läajen un Stälen kjemt von bowen? Jieda Kjint weet, waut Goodet es. Un wie Oppjewossene läwen fa ons, aus wan wie nich weeten. Beese Dinja passieren to ons un wie sajen, et kjemt von bowen. Gott vesieekjt ons, Gott lat et too, Gott well, daut et steit, Gott woat jeweeten, Gott es en Kontroll, Gott es Gott. Daut, aul dise Excuses hab wie doa. Wäarent daut aules stemt, Gott es Gott. Gott weet, waut hee deit. Hee weet soo väl, waut hee deit, daut hee ons haft jejäft, om em Läwen rejieren. Wie sent derch Reema. Un Reema sajcht waut? Wie rejieren em Läwen en Jerajchtichkjeit. Wan wie em Läwen un en Jerajchtichkjeit rejieren, dan meent daut, wie motten äwa Sind rejieren. Kjenn wie äwa Gott rejieren, wan Gott ons vesieekjt met Sind un well han, daut saul Beeset passieren? Wie kjennen nich. Gott es bowa ons. Oba wie sellen nich äwa Sind rejieren. Wan wie ons denkjen, sure moaken, dachdäachlich. Un Buss fält daut Läwen läwen. Buss doonen es, wan ekj daut enseenen, ekj hab een faulschet Denkjen jehaut jäajen Gott, dan drei ekj wajch. Dan saj ekj: Gott, ekj froag om Vejäwunk, oba ekj näm daut nu aun, daut et nich soo es. Ekj näm daut aun, du best goot un du kaust mie nich vesieekjen un du woascht et nich. Wiels hee kaun nich vesocht woaren, daut meent, hee kaun ons nich mol vesieekjen. Waut to Gott nich kaun passieren, daut kaun Gott nich mol doonen. Gott kaun nich lieejen. Gott kaun nich stälen. Gott kaun nich sindjen. Gott kaun nich Onwoarheit räden, daut es Läajen. Gott kaun nich krank woaren, dan kaun hee ons nich krank moaken. Gott kaun nich krank woaren. Een Kranka kaun nich dän aundren Kranken heelen. Oba de Jesinda kjemt fa de Kranke. Wan de Jesinda es, fa de Kranke jekomen, de Dokta es fa de Kranke, soo daut meent, daut es eene Heilunk. Daut meent, daut es eene Frieheit. Soo, wie woaren sure moaken, daut wie woaren Heilja Jeist en ons Läwen loten räden. Un wan wie woaren dise Dinja derchgonen, wan wie vesocht woaren, struggles haben, ooda irjentwoo voll, ons mol woaren dolsaten un met Heiljen Jeist toop un loten dän ons mol vetalen, von wua dit häakjemt. Wua hab ekj jesindicht? Wua hab ekj ne Däa opjemoakt? Wua hab ekj, veleicht hab ekj daut goa jedonen. Veleicht es daut ne Bloodline. Oba sea mäajlich es daut, ekj hab daut jedonen. Veleicht aul ver ekj wist, waut ekj deed. Daut wie kjennen Buße doonen un dan jeheelt woaren. Wiels een jeheeltet Läwen, daut haft Krauft, daut kaun fläajen aus opp Odlaschflichten. Kranke Menschen fläajen nich opp Odlaschflichten. Dee lijen em Bad. Jesunde Menschen kjennen. Gott es een Gott von jesunt moaken. Gott es een Gott von Vejäwunk. Gott es een Gott von raden. Gott es een Gott von Läwen jäwen. Gott es nich een Dootmoaka. Weet jie, wua mie daut mol sea, sea kloa wort, daut ekj opp eemol säd, ekj sie irjentwoo ut. Irjentwaut sea oajch bie mie. Ieescht Pastor Steve aul wia to Doot jekomen. Doa docht mie opp eemol waut opp, ekj säd, ekj hab wua waut, waut doa nich stemt. Ekj säd, een Gottesmaun, waut Menschen raden deit, 33 Joa, kjliene Kjinja, eene Fru, un Gott sajcht opp eemol, ekj mott dän Narr, beese Menschen brucken, toom Pastor Steve loten doot moaken. Ekj hab hia something jesajcht, daut stemt. Dee mott wäm brucken, toom dee loten doot moaken. Gott kunn nich selfst dän no Hus holen. Daut must dee doot moaken loten. Veleicht weet jie aula sea goot, dee sent doot jemoakt worden. Dee sent nich derch een Accident to Doot jekomen. Dee sent doot jemoakt worden. Un wie gonen rom un sajen, dit wia Gott sien Wellen, dee hauden dee utjedeent, de Kjoakj wudd opp eemol stolt woaren, dee wudden Pastor Steve opp eemol aunbäden. Nu sajcht Gott, hee wudd an bloos schwind Narcos aunnämen, loten am doot scheeten. Kjinja, wie woaren Buße doonen, wan wie soo dit denkjen. Wie doonen Gott to Schaund brinjen met soo dit denkjen. Gott well nich dän Doot han. Gott well dän Läwen han. Oba de Sind, de Sind, dee moakt Menschen doot. Ekj, nä, haft Steve jesindicht, säd ekj soo? Nä, soo säd ekj nich. Derch de Sind es de Doot en de Welt. Un wiels wie een Fient han jäajen de Anointed. Pastor Steve Woll droag eene Anointing, eene heavy Anointing. And he hates it. Un dee woat doonen waut emma dee kaun, om seenen, de anointed Menschen wajch to schaufen. Dee well dee nich opp Ieed, wiels see doonen sien Rikj kaput moaken. Doa säd ekj eemol, Gott, ekj mott, du motst mie de Uagen opmoaken. Gott, wan du soo aus dit deist, dee soone Menschen aunnämen, om diene Kjinja doot moaken loten. Waut deen ekj fa een Gott, waut mol wudd opp eemol sajen, ekj mott dee Menschen brucken, om miene Kjinja no Hus holen. Jleew jie, wie deenen soon kjlienen Gott, waut nich kaun siene Kjinja no Hus holen, aundasch aus derch een Schoss? Aundasch aus Krankheit? Woo storf David? Dreid sikj om. Bye bye. Ekj wajch. Woo veleet Enoch? Aules wajch, weet nich, wua hee jebläwen es. Väle Mana Gottes veleeten em Fräd, gaunz opp Stell. Dee kjrieejen äare Kjinja toop, äare Grootkjinja, brochten aules en Ordnunk. Ekj veloot. Paulus säd, ekj weet, miene Tiet es aufjerant, ekj woa veloten. Dee säd, soo aus de Heilje Jeist mie jesajcht haft, nu daut, nu woa ekj boolt veloten. Weet jie, waut dee säd soo? Dee wist, daut ekj woa boolt veloten. Daut brukt kjeene Kugels, daut brukt kjeene Krankheit, daut brukt kjeen Accident. Paulus jinkj no Hus. Elijah kjeem em Fia Woagen rauf, staupt dan opp, foat no Hus, bye bye Welt. Daut brukt kjeen Kugel. Saj ekj nu, doa woat niemols wäa stoawen derch daut? Yes, wiels de Sind hia es. Oba nich wiels Gott sajcht, dit mott soo. Daut es nich Gott sien Wellen, daut passieet wiels de Sind. Moak ons, kjenn wie, klikjt daut waut? Kjenn wie daut vestonen, daut wie han opp iernst nich de Bibel jekjant? Nich de Bibel un nich Gott. Väle kjanen dit Buak. Dee sent sea bekaunt met dit Buak. Sea bekaunt äwen met de Latren, met de Varschen, met de Kapitels. Oba dän Schriewa sent dee nich bekaunt met. Because wan de Schriewa ieescht oppschaujen deit, wan de Schriewa opp eemol Seelen heelen deit, de Schriewa opp eemol Seelen frie sat von beese Jeista, dan woat jeschräajen: Beelzebul, Beelzebul, beese Fient drift beese Jeista ut. Soo säd hee to Jesus uk. Sajcht hee, jie sent miene Deena, Jleew nich, daut deene Leew bätre Tieden woaren doonen. Daut deit nich Gott, daut waut Jesus doa säd. Dee säd nich, jie sent miene Deena un Gott woat junt proowen doot to moaken. Gott woat junt proowen krank to moaken. Dee säd, jie sent miene Deena, mie han see Beelzebub, een beesen Fient jenant, un soo woaren see junt. Daut deit nich Gott. De Vesieekjunk kjemt nich von Gott. Wan wie lieden doonen wäajens daut Evangelium saul, wan wie lieden doonen wiels daut ekj een Christ sie, dan sell wie gaunz jeduldich lieden. Oba wan wie lieden wiels de Fient ons aunjript, dan woa wie daut dobbelschniedende Schwieet nämen, hacken dän krakjt de Kopp auf un sajen, von doa woaren de Väajel die unja dän Himmel oppfräten. Krakjt soo aus Goliat stoawen must. Väle von ons sent veleicht hia. Goliat kjemt jieda Dach zemorjes rut, groota Maun, groote Stang, grootet Schwieet, een grootet Helm, un sajcht: Du woascht fa mie vespälen. Die woa ekj vondoag unjakjrieen. Schekj mie mol een, finj mol ut, aus jie jäajen mie kjennen. Väle horchen doa no, dan gonen see trigj. Oba doa kjeem een Dach, doa kjeem een David, Maun no Gott sien Hoat no. Dee säd: Dit es een onbeschnädena Filista. Weet jie, waut daut meent, daut dee säd, dit es een onbeschnädena Filista? Daut meent, dee haft kjeen Bunt met Gott. Ekj hab een Bunt met Gott. Ekj weet, aun wäm ekj jleew. Ekj weet, wäa aun miene Sied es. 40 Doag hab jie aul jehorcht no dän siene Läajes, een Filista, waut nich beschnäden es. 40 Doag hauden de Israeliten aul no dise Läajes jehorcht. Bat een Maun Gottes kjeem, een Maun no Gott sien Hoat no. Un een Hoad, daut wia een Pastor, waut doa säd: Dän Leew, dän hab ekj doot, doa hab ekj mien Schop rutjeholt. Dän Boa, dän hab ekj doot jemoakt. Un dise surely, vondoag woat dee faulen. Vondoag woaren de Väajel dän oppfräten. Un daut es, woo wie jieda zemorjes oppstonen. Daut es, woo wie oppstonen. Goliat woat faulen. Wan dee ver ons kjemt, dee woat faulen. Daut es kjeen Gott vom Himmel, waut mie kjemt vesieekjen. Daut es kjeen Gott vom Himmel, waut doa sajcht, vondoag saul die de Kopp wee doonen. Daut es kjeen Gott vom Himmel, waut doa sajcht, diene Kjinja sellen lieden un Pornografie läwen. Irjentwua vesocht woaren. No, de Gott vom Himmel sajcht, ekj hab junt Jesus jeschekjt. Lot junt raden. Doot dän Filista mol Kopp aufschnieden. Wiels ekj hab et jedonen, sajcht Jesus. Jie haben daut Rajcht jekjräajen. Ekj hab een Bunt jemoakt met junt. Daut es, waut wie motten sennen. Dee onbeschnädne Filista haft kjeen Bunt met Gott. Daut es fa aule Eewichkjeit too lot fa dee. Dee kaun nich mea Buße doonen. Wan hee noch wudd wellen, kaun nich mea. Wie woaren am utlachen, soo aus Gott deit. Gott sett em Himmel un lacht de Fient ut. Un daut es, waut wie woaren aunfangen. Wie woaren am utlachen. Wie roaren nich, wan doa wäa krank es. Wie lachen. Wäajen waut? Wiels wie sent Sieg. Wie bäden. Wie stonen aun. Wie räden daut Wuat. Wie jleewen, daut wäa Gott aun onse Sied es, dan kaun kjeena jäajen ons sennen. Wie woaren kjeene Tronen wada velieren fa dän Fient. De Emotions, waut doa wellen roaren äwa dän Fient. No, no, no. Ekj doo nich mea roaren, wan de Fient mie waut aundeit. Ekj woa lachen, wan dee mie waut aundeit. Wiels dee, waut doa lacht em Himmel, es aun miene Sied. Amen. Wie oppstonen, wie sent nich derchjekomen. Oba daut es uk een Krakjt doont. Wie woaren noch wieda läwen. Wie woaren läwen un scheene Doag seenen. Ekj well hia bloos noch 12 un 13 noch eemol läsen. Un daut sajcht: Doawäajen häft de Henj opp, waut rauf henjen, un de schwake Kjneeen. Wan diene Henj sent schwak jeworden un rauf henjen, häw dee opp. Häw dee opp. Un wan diene Kjneeen sent schwak jeworden, lot dee stoakjen, wiels du woascht schwoara rannen. Un moakt jlikje Städ fa june Feet, daut nich de Loma vom Wajch raufdreit, oba leewa jesunt woat. Gott well nich mol, daut wie lom sellen gonen. Wie sellen jesunt woaren, daut wie nich brucken vom Wajch raufdreien. Daut es to hieren, wan wie schwak sent un lom, daut dreit ons von däm Wajch rauf. Wiels hee sajcht, dee well nich, daut wie vom Wajch raufdreien. De Loma saul jesunt woaren. Soo, wan du hia lom best vondoag, un daut du hast, diene Kjneeen sent schwak un diene Henj henjen rauf, woa wie em Gloowen dee opphäwen, un dan woa wie Gott bloos sajen: Dankscheen. Saj daut nu: Dankscheen, Voda, daut miene Krauft von die kjemt. Un daut dee, waut opp dän Harn wachten, dee woaren niee Krauft kjrieen. Un dee woaren fleajen soo aus opp Odlaflichten. Dee woaren rannen, nich meed woaren. Un dee woaren kjeenmol oppjäwen. Oh, Jesus, dankscheen fa dise niee Krauft. Ekj saj krakjt nu niee Krauft opp jieda een, wäa doa schwak jeworden. Jieda eena, wäa doa es twiewlich jeworden, wan du best vesocht worden. Du wist nich mol, aus du kust met Macht un Authority bäden, wiels du dochst veleicht soo, veleicht wia et Gott. Daut es krakjt waut de Fient well. Wie sellen nich mea weeten, aus et Gott es, dan well wie ons aula nich wieda to schekjen. Wan du twiewelst, es et Gott ooda es et de Fient? Daut jeit am sea, sea scheen, dan lacht hee. Wiels du woagscht die nich en Authority to nämen, to bäden. Oba wan du opp eemol aunfengst, Gott es goot, Gott, aule goode Gowen komen von bowen, un daut Gott kaun mie nich vesieekjen, dan opp eemol woa ekj met een fausten Gloowen dän Fient wadastonen. Ieeschtens mie unja Gott stalen un met een fausten Gloowen dän Fient wadastonen un dee woat rannen von die. Dee woat rannen von die. Un wua emma dien ieejnet Fleesch die vesocht haft, saj die daut selfst, ekj sie jestorwen met Christus un ekj läw met Christus. Soo, wan ekj sie jestorwen un oppjestonen met Christus, dan mott mien Fleesch mie unjadonen sennen. Daut es werkjlich, waut ekj krakjt well sajen, dän Jeist unjadonen sennen. Dan mott daut dän Jeist unjadonen sennen. Un dan sajcht Reema 8, Varsch 11, sajcht hee, de Heilje Jeist jeft äwen onse stoafliche Kjarpasch Läwen. Wan wie dän woaren unjadonen moaken un dän Fient wadastonen, dan woat Heilje Jeist disen Kjarpa niee Krauft jäwen. Niee Krauft, soo daut wie woaren en volla Gloowen kjennen wieda wajch gonen. Un daut sajcht dän stoaflichen Kjarpa. Bloos om hia een Dinkj kloa moaken. Väle jleewen daut es, wan wie ieescht woaren en Eewichkjeit sennen. Doa woat de Heilje Jeist onsen stoaflichen Kjarpa Krauft. No, de stoafliche Kjarpa kaun doa nich han. De stoafliche Kjarpa läft hia opp de Ieed. Un dän, sajcht Reema 8, Varsch 11, woat de Krauft jäwen. Onse mortal bodies woat Holy Spirit Krauft jäwen. So let's receive it and live and live. Live and not die. Ekj woa läwen un ekj woa nich stoawen. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Un krakjt nu, daut kjemt soo stoakj jäajen mie, waut ekj hia hab jesajcht. Daut ekj daut hia see, daut dee wieren omjebrocht worden, wiels daut, doa sent väle Menschen, wie sent doamet bekaunt, dee säden, daut wia een Accident jewast. Dee wullen daut nich han, daut dit sull rutkomen. Ekj hab mie dit woacht to sajen, derch een Heiljen Jeist ooda derch een Accident, daut weet ekj nich, nä. Dit kjemt doa bloos rut, onen daut ekj bedocht. Oba wie wellen fa de Kjoakjen bäden. Daut dee Kjoakjen, waut aul sajen, Gott deit nich doot moaken, Gott deit nich vesieekjen, daut wie woaren oppstonen fa dee. Daut dee woaren met Krauft rutkomen. Un dee woaren nich mea lenja stell kjennen sennen. Because ekj sie mie secha, doa sent aul soone, dee wudden daut jlikjen to sajen. Oba Menschenforcht steit ons foaken em Stich. Wie wellen bäden fa ons hia, oba uk fa dee rom ons. Fa jieda Leida. Jieda Leida, waut een Hoat haft, de Schop nom Harn to leiden. Fa dee woa wie bäden un oppstonen. Because Gott sien Wuat sajcht, hee well han, daut wie sellen lange Doag han un een scheenet Läwen. Gott sien Wuat sajcht, wie sellen Kjinja un Grootkjinja seenen. Soo daut wia fa Steve Wall un aul dee aundre, waut doa dan to Doot kjeemen, gaunz perfekt Gott sien Wellen, dee sullen Kjinja un Grootkjinja seenen. Oba dee han nich. Doa beschäfticht wie ons nich met. Wie woaren dee wada seenen, dee jinjen em Himmel. Oba wie, dee wie hia sent, wie wellen sure moaken, wie woaren nich een premature death han. Een tiedjen Doot han. Woo kjenn wie een tiedjen Doot han? Läs de Bibel, you will find out pretty soon. De Bibel es sea kloa un daut Niee un Oola Bunt. Nich bloos em Oolen Bunt, em Nieen Bunt uk. Un Numma eent es, onse Tung beharschen, sajcht hee. Wan du west een scheenet langet Läwen han, dan beharsch diene Tung, sajcht de Bibel. Wäajen waut? Wiels opp onse Tung es Doot un doa es Läwen. Soo, wan Gott doot moaken deed, dan wudd hee nich sajen, opp diene Tung es de Doot. Soo, jieda eena kaun opp de Tung Doot ooda Läwen han. Wie wellen bloos sure moaken, wie woaren Läwen räden. Onen Twiewel. Amen. Wie wellen bäden. Jesus, ekj dank die fa jieda Leida, jieda Persoon, waut hia soo en dise Omjäajent es, waut een Hoat haft, waut doa utschricht no freedom, waut doa utschricht de Sindensklowarie haft äwahaunt jenomen, dee well soo jieren siene Schop doa rut raden. Ekj bäd boldness, boldness, aus de Jinja bäden. De Jinja bäden, daut wie woaren boldness han, Gott sien Wuat to prädjen un daut daut woat bestädicht un bekjrafticht woaren met Tieekjens un Wunda. Daut es waut wie bäden, Herr. Wie bäden fa jieda jeistlicha Leida. Bold Boldness. Un daut du woascht diene Haunt utstrakjen fa Tieekjens un Wunda. Tieekjens un Wunda woat foljen, Herr, wan du woascht diene Haunt utstrakjen. Wie bäden Schutz fa de Kjoakjen. Wiels wie weeten, daut es eemol passieet, soo daut daut nich woat fresch passieren. Wie bäden, daut woat Erwakjunk jäwen, soo daut Menschen äare Uagen woat opgonen un daut dee woaren oppstonen fa daut Launt. Daut de Onjerajchtichkjeit woat oppjehowen un oppjerieemt woaren. Jie haben veleicht aul aule dise SWAT-Team jeseenen, waut hia rom es. Un wie wellen Gott ieeschtens danken, daut dee hia sent, un tweedens Boldness. Boldness fa daut SWAT-Team, waut hia opp de Korridor sikj haft seenen loten. Wie sajen, daut dee woaren oppstonen em Jesaz, daut dee haben een opprechtet Rajcht em Jesaz, om de Onjerajchtichkjeit ten Enj to brinjen. Wie sajen, de Onjerajchtichkjeit von Dootmoaken un Stälen un Drugs woat tom Enj komen. Daut woat tom Enj komen. Wie sajen, Kjinja Gottes woaren met Boldness uprising. Un dee woaren oppstonen un oppstonen fa daut Jesaz vom Himmel, uk daut Jesaz von hia, waut ons hia beschitzen deit. Daut daut Jesaz woat trajchtjestalt woaren. Un daut de Drug Gangs woaren utjerot woaren. Daut dee woaren utjerot woaren. Jieda Wortel woat oppjerot woaren un to nuscht komen. Wie fluchen de Wortel von Drugs. De Wortel, wua daut aula von häakjemt. Daut fluch wie un wie sajen, dee woat kjeene Frucht mea droagen hia en dise Jäajent. En Mexiko Jäajent. Du woascht nich mea lenja Frucht droagen. No, wie woaren met opprechte, reine Henj, woa wie Jelt moaken. Wie woaren met de Krauft, waut du ons jejäft hast, Jelt moaken. Ons fält daut nich aun de Drugs. Ons fält daut nich aun de Menschen, waut doa jebungen sent. Wie bäden fa dee, waut doa rut wellen, daut dee woaren doa rut komen. Daut dee woaren dän Wajch rut seenen, dee woat de Uagen opgonen. Wiels väle jleewen, daut es to lot. Kjinja Gottes, wie woaren, daut es nich to lot. Daut es nich to lot. Wie sajen, krakjt nu jrod, jieda eena, wäa rut utschrieen deit un doa rut well. Komm! Komm! Jesus sajcht, komm! Komm! Daut Licht, rise and shine, wiels daut Licht es opp die jekomen. Jesus, dankscheen fa Radunk. Dankscheen fa Schutz. Wie bäden fa Schutz fa daut SWAT-Team, fa aule Prädjasch, fa aule Leidasch, wäa emma du best, Government, bat opp de Diakon, bat opp de Väasteha, Prädjasch, waut emma du best. Wie bäden Schutz, oba daut woat Erwakjunk jäwen un daut woat een Wildfire jäwen, waut kjeene Fient woat utjeien. Wiels daut Wuat sajcht, daut the gates of hell will not prevail against the church. Un wie sent bie dee Tiet jekomen, daut woat sikj utwiesen. De Puaten von de Hal kjennen nich de Kjoakj kaputt moaken. Amen. De Kjoakj es oppjestonen. De Kjoakj woat rannen un meed woaren. Bat dän Dach, bat Jesus kjemt. Wie woaren daut kloa haben. Gott kjemt nich trigj en eene schwake Kjoakj. Power. Anointing. Wealth. Met rikj, stoakj, kraftvoll, onen spot and wrinkle. Daut es nu waut Jesus woat trigjkomen. Nich en eene weak, woke, defeated, lying church. Eene Kjoakj waut powerful es. Daut de Welt daut jewess woat erwoaren, wan wie veloten. Wie kjennen nich veloten un de Welt woat nich mea weeten waut aunjegonen wia. Weetst du waut, wan wie nich läwen soo aus Jesus jeläft haft, dan woat de Welt daut nich erwoaren, wan de Kjoakj woat veloten. Because de Wunda sent doa nich, de Tieekjens sent doa nich, de Radunk es doa nich, de Heilunk es doa nich, de Diewels utdriewen es doa nich, daut Supen, Schmieekjen, Huaren un Sind läwen, daut es waut de Welt kjant un daut es waut de Kjoakj uk sitt. Un dee woat waut aundret seenen, wan de Kjoakj woat veloten. Doa woat eene Kjoakj veloten, waut doa heilich un rein un voll Krauft es. Un daut es wua Jesus ons woat trigjholen. Amen. Un met dien perseenlichet Läwen deel von nu wieda, dagdäajlich. Tus, wua die kjeena sitt un hieet, aus bloos Heilja Jeist. Heilja Jeist, Dinja derchräden, soo daut dee Cycles ten Enj komen, von wua wie emma wada faulen. Emma wada wittich sennen un doll sennen un strieden un jachen. Selfishness brings conflict. Leew brinjt Fräd. Bloos dee twee Dinja kjenn wie ons priefen. Läft Selfishness en ons ooda Leew? Selfishness brinjt Konflikt. Leew brinjt Fräd. Soo waut rejieet en ons Hus? Konflikt ooda Fräd? Wan et Konflikt es, dan wont doa Selfishness. Wan doa Fräd es, dan wont doa Leew. Soo, wie wellen loten Leew doa wonen. Amen. Soo, nu woa wie Snack haben. Dankscheen fa emma Snack brinjen. Un ons halpen daut hia reinhoolen, emma met de Snack, met dän Garbage, daut emma metnämen un doa han droagen, wua et han jehieet. Un halpen ons Kjinja kjemmren. Daut es väl wieet. Soo, Shalom, Shalom. Un bat Sindach hia wada.